Kedamtang Jangmi puni phai 21 arni Umchera havar along pen kopi koson alam pen lone don sirkep arat atum abangke Umchera berupsi Tisso hem isi alam kepatepek ajok nangplunglap pusi sorkari rong asar Deben Tisso arat aphan akoi arbok ponlo. Nijang Karbi Anglong Hamren rongsopi pen kilometer 12 sose kahelo hako pen rong kachokim kithirklong Umchera Tisso arong amekar don sirkep arat atum Umchera Tisso arong che-o tekangsi kaprek along rong chokim damlo. Kedamjui don sirkep arat atum ahin pen kaningje pon ateng ke Tisso asor hembang isi alam kachekroikre ajoksi netum aphan rong pen nangplung-et pusi rat aphan akoi piponlo. Bangso aputhak Umchera SDP Deben Tisso ahem along kedamtang Jangmi puni phai 23 arni pherangke amei padoponsi akoi kipi aputhak lamklar chipipon. Bangso pherangke amei along pen sarkari rong asar Deben Tisso akoi kipi aputhak klardak vaidak pen rong rup arlo kechari anparta longle phelang hidi kacherai nangji alamrai ketok alamthe angton pen pherangke amei along ningjepon. Netum havar pen kephlung, rong pen kephlung ke pupedatsi longle apatta ta klem anang, wan ta kipu phelang. Lapen non dobom abheti anta lahai ta chikuri chiklem non chipulo. Lapen ke ilitum isi a-document dovek nangji. Lapen nahok adam seta, nahok adu seta document ke kenangsot non adi nangkai ke putani kai ta than tonglo. Lapen kedam dokdok udan ta lasi ne hang thailo. Inut pen inut aphan arjulo. Athema neli adaito do, neli sorkar amonit. Koson chemathasi. Sorkar ta sorkar amonit lo, lapen rong ta ne rong lo pusi. Alangtum aphan arju pen arju pensi, alangtum aning hangsi, lapen chedeklo. Umchera arong amen puthot Sarmuplong amen ki-ir along kapachethang anparta adim amekar kedo kethak aputhak lapen armu aphai nangpapatbom ajoine longle phelang do-an sarbang pho chingrumsi kedamtang 2023 Arkoi niphai 26 arni SDP Deben Tisso ahem along mei ingniponsi kenangsot alam chingki chingvaiponsi lamrai kedengpon alamthe than pachinipon. Do je monit atum ke arnivang si nangkambom seta longle kechingjokjedet apot aningkanvang arit kepan along ke permanent kheti abang ke klempon nangnelo, sok akheti an le klempon chotnon. Nang jongsi pine achek epondet, pine ajaru klempondet pulote mo aphi ove atum abang ke abagan ta klem athai avelo, arit chopan athai avelo, halaso amonit alongle si plangdetpo. Komane abangphu abang ke pining aningkan tiki thekthedetlo, mo aphi ke tiki mane halabangso ahut anta tiki thekthedetpo. Lapuson alam lang pensi je rong akung arai an ke akethepo akethepo ke bagan klem nangnelo, ha achar ke klem nang pusi lake alanglitum Tisso atum det pen le kachingvai kalilo, mekar methur do-an pensi chingvai rapsar pensi isi a-resolution dengsi agenda deng pensi cheperaipon. Rong pen abang ke alanglitum aphan kepadamtoi lapu ke ave. Damde ako pensi lake damji atum do-an kachingvai pahemsobomsi elong chingvai damchom, elong chingvai damchom lasonsi dobom. Seta alangtum si dak Badu asar aphan ta paruje, alangtum mekar atum kethurji atum ansi chingvai chomchom, elong chingvai chomchom lapusonsi alangtum klemlo, lapuson ot abangsi. Alanglitum aphan longle kepipe lapu ta kali. Nelitum ahin pen kadokave kedo kethak alongle pen kedanglok choklem chodam alongle setame piponsi kadokave chirithrok an alongle piponlo. Lapen patta setame chesemarpon nangpo puta thanponlo. Lasi nelitum aphan nangkiplung pu akoi nangkipi alam abang ke ahok kali pusi pherangke amei along ningjepon. Tum Umchera Tisso hembang aphan nongno kijo lake nangkiplung pusi nangkipu. Seta laso alam abang ke kiplung kali ongsi nelitum ke edon pen chiri hini ni lake kedo adim pipo. Lapen ketiki chinghoi athai ta ha border anthu edon pen chiri hini pipo. Lapen ke hidi longle phelang do atum seta hidi akung chiri chela chopari athai lata chiri hini pilang. Lasi edon pen chiri throk throk ahisap ke alangtum aphan longle pitanglo. Lake patta cheselam rep nangpo pusi gaonbura pen ta laso alam chepaklangpo. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.